El poble de la Salzadella està de festa, lluïx engalanat, i celebra els 1.700 anys de la mort del seu patró, el màrtir Sant Blai. Fa 100 anys, amb motiu de l'anterior centenari, els nostres avantpassats ja van honrar el sant, i avui, recuperant algunes d'aquelles celebracions, volem dedicar-li uns versos a Sant Blai. Laura García Sospedra, rebesneta de doña Rosa Elena Pedra Pauls, llegirà la poesia que l'any 1916 la seva rebabuela ja li va recitar al sant, quan tenia 16 anys, ja que va néixer l'any 1900. Hem d'agrair a Paco Escuder, l'aguasil del poble, que prengués nota dels versos en un dinar familiar, quan encara vivia la senyora Rosa Elena, donat que va morir l'any 1991. Jardinera soy discreta, y del jardín vengo yo, a felicitar a San Blas, que de Salzadella es patrón. Del jardín yo he venido, con mucho valor y templanza, solo para bailar aquí, en esta bonita danza. Corro presurosa, de San Blas al lado, y al verle bañado de sangre preciosa, escojo fervorosa flores del vergel, y humilde le ofrezco un rico clavel. En un jardín en Sebaste me acerqué por descansar, y entre millares de flores vi una azucena brillar. Me acerqué para escogerla, y vi que era el patrón San Blas, con su gallata, su mitra, su silla pastoral, convidando a las ovejas a la gloria celestial. Entre pollinos y mulos ando de pueblo en pueblo, engañando a la gente de las mil maneras que puedo. Mas hoy, día del indito San Blas, dejando mentir aparte, quiero pollino y mulo olvidarte para celebrar su centenar. Aquí está nuestro patrón San Blas. Escuchad, pueblo auditorio, que a dar noticias vengo. Y si por mis cortas razones yo declararlas no puedo, aquí están mis gitanillas, que ellas dirán lo suceso, porque estas fiestas se hacen por el centenario nuevo. Yo soy la azucena de místico color, yo soy el emblema del dulce candor, yo siento delirio de estático amor para el mártir San Blas, que es todo mi corazón. Un altre document parlat que hem pogut recopilar és una poesia que sabia la senyora Agustina Giner Sospedra, huela de Domingo Montull. Ella li la va transmetre a la seva germana, Pepa Giner Sospedra, i avui, dia de Sant Blaiet de l'any 2017, 100 anys després, la seva neta, Carolina Sospedra, m'ho recitarà la loa. Con mi traje de gitana y bailando siempre el compás, vengo a decirle una loa a mi patrón los San Blas. Oh, glorioso santo mío, yo no sé lo que me da, que las piernas se me mueven sin yo llegarlo a pensar, y los brazos, aunque lo intente, no los puedo sujetar. ¿Qué es esto, santo bendito? ¿Sufro alguna enfermedad? No me la curéis de ahora, os lo pido por piedad. Dejad que pasen las fiestas y tal vez se calmará. Y si no encontráis medicina para curar este mal, si es por la inconveniencia del glorioso San Pascual, haz que todos los vecinos de este mi pueblo natal estén libres de pecados y de alguna enfermedad, y que no les falte un duro para poderlo gastar. Y cuando a ti te obsequien en el otro centenar, nos haga sitio a tu lado, que bien lo puedes lograr. Y allí, sin miedo a malas cosechas, sin otra contrariedad, los festejos que te hagan volveremos a mirar. ¡Visca San Blai! A la família de Carolina li tenim que agrair pues, molts documents i un altre que anem a llegir ara també ha sigut ella la que l'ha pogut recopilar. Poesia de San Blai. Pueblo de Salzadella, de persones muy honradas, de caràcter agradable, lo mejor que tiene España. Y para adornarlo más, es el patrón de este pueblo, el gloriosísimo San Blas. Oh, gloriosísimo San Blas, ¿cuántos milagros has hecho? Uno fue el de aquí, de este pintoresco pueblo, donde dos, muy jovencitos, marcharon al extranjero. Regresaron millonarios y para adornar su pueblo, hicieron una glorieta que no la hay en toda España, de tan bonita y más recia. Rodeada de vergeles, con su gótica cascada, con unos preciosos bancos de piedra muy bien labrada. Adornada de farolas, que es un encanto en mirarla, y el pueblo de Salzadella sabe muy bien respetarla. También regalan el manto a María Inmaculada, que está luciendo en su altar el órgano y las campanas con su sonido triunfal, y unas valiosas cortinas para el altar de San Blas.
También regalan al pueblo al gloriosísimo San Blas, para que todos a una le vengamos a adorar. San Blas, te debo la vida, te debo la protección, y el pueblo de Salsadella te adora con devoción. Y de corazón te pido les eches la bendición, échele la bendición al pueblo de Salsadella, para que tenga mucha suerte, salud y buenas cosechas. Tu vida fue siempre santa, fuiste del cielo elegido, para llegar a ser papa, fuiste a la basílica de aquella tierra tan santa. Sin número son tus dones, sin número tu bondad, y mientras el mundo exista, todos temos de adorar, el pueblo de Salsadella y toda la autoridad. ¡Visca San Blai! En motiu del 17è centenari, l'Ajuntament ha organitzat unes festes completes i variades, i el grup de danses al Sapolleta també hem volgut participar d'aquest i aprofitar per fer la presentació oficial com a entitat. Som una associació cultural jove, només fa uns mesos que ens hem posat en marxa. Sorgeix de la inquietud de molta gent del poble per conservar els balls típics que sempre hem conegut i no tenim altra intenció que mantindre i donar a conèixer el patrimoni immaterial que tenim a la nostra localitat. Quan anirem a representar el nostre poble en trobades, al pregó o en intercanvis en altres localitats, a més de l'estandard, lluirem una banda que ara mateix volem penjar de l'escut i avui estrenarem. Per favor, demano la presència dels membres de la Junta. Naldo Bonifaz, Sandra Mestre, Mariana Gallego, Rosa Maria Tena i jo mateix. Vale? Ja està. I ara ja l'hora de ballar és arribar. El primer ball que hem recuperat i que ballarem en 10 parelles és un cruce antic de la dansa del Ball de Plaça. És un trençat que ens va ensenyar Carmen Simprunyonosa ja fa uns anys, però que fins enguany no l'havíem pogut ballar. Thank you.
Enguany el programa de festes podeu veure una fotografia antiga on ja se veuen aquestes flors. Les ha confeccionat Lídia Roig i són representatives dels colors del nostre poble, el blanc i el blau.
presentació i ens volen penjar un corbatí per l'actuació d'avui. Lo ficarem a l'estandard d'on el que havíem ficat als començaments. Este es lo meu, ¿no? Deu. Ah, no. ¿Y el meu? Ah. ¿Dónde se lo había ficado? ¿Cómo tenéis esta? ¿Qué toque, mora? Este tan venido. Vale. Una vez acabada el arte, per favor, demanem als músics, als balladors i a tota la gent que vulga ficar-se davant del sant i rememorar el que ja van fer els nostres avantpassats fa 100 anys. Thank you.